c'est vrai, tu as raison, les cascadeurs doivent coordonner tout à la fois pendant les cascades, ça va très vite. Il faut gérer accélération, changement de vitesse, un main spécial, historique, qui sera là automatiquement, on voit l'écran. Voilà. Yeah, if you take a look at the handbrake, it listens a lot here. Alors on a une boîte de vitesse différente. Pour monter les rapports, il suffit d'appuyer sur le levier et quand on va tourner la poignée, là on a 4 vitesses, mais en marche arrière. You just have to push the stick, it's sequential. But when you twist the stick, then you get 4 gears in reverse. That's really amazing. Voilà, finalement, on jette un œil sous le capot, il n'y a pas grand chose ici, l'élément important c'est cette boîte. Alors qu'est-ce que c'est? Ça c'est le réservoir d'essence, il y a 5 litres embarqués, juste assez pour 15 minutes de conduite. C'est évidemment pour alléger le prototype et sécuriser les pilotes. Alright, so last thing here is little black box in the front is the fuel cell, and it holds only 5 liters of petrol for security and weight reasons, and it's only 15 to 20 minutes of driving time. Okay, so thank you very much. Thank you, Bastien. And we got the fuel cell. Okay. We'll see we are making a difference at the beginning of the film. This is where the hero, the bridge jacket is confronted by the villains for the very first time. Vous allez maintenant tourner la première scène ici de la scène de héros, rencontre les gens pour la première fois. Dans les films d'action, nous gardons les cascades les plus dangereuses pour la fin du tournage. Une fois les cascades, elles viennent à la soirée pour la piste. C'est le modèle. Alright, thank you. Bring out the two trucks so we're cycling for a break in here. We want to tell how to break in everything. Okay, so ladies and gentlemen, what we're filming now is our sequence. Not to say that it's demonstrates, but again, the shoot of action film. And here they come. Yes, alright. Let's see the first footage, alright? This is what we're going to have to actually practice our turn over here. So the first footage with screen. Alors, on regarde ça ensemble. Patrice, c'est la scène avec laquelle il est raccord. C'est un plan large de dos pour toi. Tu vas partir ici pour Canal. Tu vas traverser gentiment en commençant en marchant comme l'acteur. D'accord? Tu as les 2 vilains lignes de front dessus, comme un chapeau des fonds de ta esquive. Là, ça s'accélère un peu. Tu cours jusqu'à la vitesse. Après, tu es tranquille. Voilà, c'est un parcours de conduite comme ça. Et bon, là, on va voir, ça tient. Ce matin. Vous allez bien, ça, tout est bien, d'accord. Voilà, un de chaque côté, les insertions. Et vous savez quoi? J'ai envie d'en profiter pour dire un grand merci à toute la machinerie, les équipes techniques qui travaillent pour réussir les cascades. Sans eux, on ne ferait rien. Et je crois qu'on peut les applaudir aussi, c'est important ce qu'ils font. Leur travail est indispensable à la réussite de nos cascades. Alright, here, remind everybody that kind of shoot it in one take, one shot if possible. So everybody focus that video. Thank you. Exactement. Alors on va bien se concentrer, on fera qu'une prise de ça. Les invités techniciens, c'est bon pour vous. Regardez vos positions de sécurité. Merci. Et on va rester en attente. Les pilotes photos. Okay, tell me when you're ready. Allez, merci en plus pour sécurité. La sécurité clé sur les films d'action pour leur réussite. Et on est prêt. Alright, we're ready. Disneyland. Ready, Alex? Profile. Moteur demandé. Ça tourne, silence plateau, merci. Ok. Follow cycle check. Second 3, take 1. Attention les pilotes. 5 secondes. 3, 2, 1, go! Action, cue music.
Real, Sans la prise, ça va. Okay. I promise you that's what will matter on the current floor. Good job. Allez, ça s'applaudit, oui, Yeah. Exactement, Léo, voici Daphné. Daphné, nice to meet you, Daphné, sur le plateau. Enchanté, Daphné. Je peux vous dire, bonne chance. Alors, explique-lui un petit peu ce qu'il va faire. Alors, Daphné, vous avez conduit une voiture particulière. En fait, vous n'avez pas vraiment besoin d'être dans la voiture pour conduire, donc on va se calmer maintenant. Regardez cette voiture en route qui est conduite, c'est lui qui l'a conduite, mais avec une télécommande. Oui, D'accord? So, the car we're going to car on stage is very special. You don't need to make any to drive it. It's a remote control car, en effet. Il suffit d'appuyer sur les antennes pour conduire à distance. Et on va essayer ça tout de suite avec Daphné. Alors oui, c'est ça. Il n'y a donc personne dans la voiture, encore une fois, mon ami Peter a raison, regardez, nobody inside is joli, magnifique chaussure, mais c'est pas pour le voir. Alors, Daphné, ça va bien? Je vais vous montrer comment ça marche. Vous allez voir, c'est très simple. On va essayer ça tout de suite. Regardez. Alors, c'est un peu adapté, hein, ça c'est pour vous. Voilà, vous pouvez la prendre. Ah ouais, tiens, on va tenir là comme ça. Voilà, c'est comme ça. Alors, ça c'est pour la marche avant, il suffit d'appuyer en avant. Pour la marche arrière, il suffit d'aller dans le sens. Pour activer la voiture au centre, là c'est droite et gauche. Je vais désactiver, donc ça va prendre une minute pour démarrer. Je vais vous faire un décompte. 3, 2, 1, go, je tourne les mains. Ça va? On commence à marcher avant très doucement. 3, 2, 1, go, allez-y. Voilà. Alors, revenez gentiment au centre. Et repart en marche arrière. 3, 2, 1, go. Alors, pour un petit délai, c'est pour ça qu'il faut prévenir le freinage. Et on va freiner avant. On va s'arrêter. So maybe a little faster now, right? Alors, on va essayer plus vite. Et là, vous allez voir que ça va changer quand même la donne. On part des vitesses maximum. Attention. 3, 2, 1, go! Allez-y. Voilà, on prend la marche arrière. Voilà, là, c'est pas Vous avez quoi maintenant? On va voir l'autre pilote. Et là, il s'appelle Ben. Vous allez me filer. Allez écouter tout si vous voulez. On va faire une petite photo. Allez par ici. Voilà, allez. Passe caméra. Et comme ça. Voilà. Vas-y. Voilà. On va une prochaine. Alors, je pense que ça donne sur le grand écran. Allez, on va faire. Tous les films sont bien. Alors, voilà, on verra. Allez, on va. Voilà, regardez ce grand écran, c'est terminé. C'était Daphné. Daphné, on peut l'applaudir bien fort. Let's hear it for her. She was very great. Let's hear it for her. Bravo, Daphné. Bravo. On va passer le Yeah, maybe a little one. Alors, n'oubliez pas, mesdames, messieurs, qu'on prépare là déjà une cascade plutôt spectaculaire, donc restez avec nous. Ça va décoiffer en principe. N'oubliez pas que ce qu'on fait là est dangereux. Nos pilotes sont des spécialistes. N'essayez surtout pas de les imiter sur la route. Merci. Yes, you have to know that our drivers are highly trained. It takes months to master all these machines, which are especially prepared for a shoot. So please don't try this at home in your machines. Thank you. Are we ready? On est presque prêts. All right, so now I'm going to show you a rough edit of the first footage, you know, the actors and our sound. So right away, you guys are on the big screen. There's a surprise. Regardez bien maintenant l'extrait du film et puis cascade. C'est parti. Bon film!